No, no tin mucho detaye. E tabata, e tabata simpel. Tabatin dos cos cu nos mester a tackle. Un tabata e nervionan y e, e, e sistema friu cu e muchanan yega cu nan approach pa bati. So nos defensa tabata strak. Dus nos bai, nos tabatin dos um, session den cage. Um, nos a marca liña, dus nos duna nan precies manera unda nan tin cu para, con nan ta ataca e bala, um, con nan ta bai set nan mes op um, e rela, rela, relativo na e, e home plate. Dus um, esey ta e unico adjustment nos ta haci, boso mey a ripara e, e diferencia ora. Nos ta dal cu mi djes, ta djes un hit. Dus um, esey ta marca e diferencia. A mi ta kere game plan no ta bay cambia. Nos tin hopi pitcher, danki Dios. Nos tin, segun mi, djes dos pitcher. Di, di, di djes cuatro cu nos tin riba roster, nos tin djes dos pitcher. Dus a troy bo wak awe. Ta tin par di guy no a tira mas cu binti bala. Um, Harry no a pasa di, segun mi, di 45 of 50 bala. Dus e tay back djamars. Um, dus nos pitchernan ta completo atrobe. Um, nos ta bay tin Neymar back tambe. Dus nos ta, danki nos tin hopi pitcher asina. Y e estrategia di bateo ta keda mescos. Dus um, nos no a haci nos wega chikito casi mes ainda, pasobra no ta tin mester. Um, y Australia nos ta scout nan caba y mi ta kere cu ta e game plan ta bay ta exactamente mescos. No, no, no ba. Eh, aki na nan tur wega ta mescos final. Bo tin cu gana. Dus wanneer vooral den e brek cu nos ta den, nos no, nos no perde mas. Dus nos a bin cu e idea cu debe te cu un wega cana, nos ta handle cu Harry. Pero nos tin, dus um, manera cu el a cana, el a cana zuiver, zuiver. Dus nos a bisa, no, bo ta ori bin cu Bedoya. Bedoya no a bin e mesun Bedoya cu a yega bin, por ehempel, na Corsou. Dus um, nos a bisa, si e sere inning pa nos, nos ta bay los AJ e ora, cu ta un otro arma. Dus AJ a bin, el a duna nos uh, dos, i, dus dos, un inning y dos tercio. Um, y despues ta ta, bo mester sa, e chikito mester bin pa caba cu. Si, eh, bon, e fanaticada awe tamba bin na chuna mes, na bin miho, nan ta tin par di cantica nos a scucha nan, e gainan ta mas hyped up tambe. Um, mi spera, ya, men haci un invitacion na tur hende, boso apoya e gainan aki, nan ka bin marca historia, nan ta prome team ka gana, eigenlijk na Williamsport awo, pasobra e otro team a bin, nan a yega, nan a kibra marca historia cu nan a yega, nos a yega, nos a gana. Dus awoki nos tin un bon momento, mi ta 100% sigur cu mañana nos ta gana atrobe, ya nos ta cuminsa plan pa e wega ora di djamarzo. Nos ta bay tin un dia rest y djamarzo nos ta bay sali candela candela.